Nekoliko reći o Turgenjevu, ne znam koliko je, mislim da je to nužno. To je, dakle, Ivan Turgenjev rođen 9. oktobra prije 200 godina u Rusiji, u Orelu. Umro je u 63. godini u Bužival, kraj Pariza. On je rođen u jednoj vrlo imućnu familiju i imao je jednu, njegova majka je bila jako bogata. Otac mu umro kad je imao 13 godina, ta majka je bila despot, vrlo konzervativna i maltretirala je te sluge i živjela u tom, ajmo reći, tada je Rusija bila podeljena na dva, slavenofili koji su bili za čuvanje ropstva i europeisti. On je odmah pripadao u ovoj drugoj struji, on je bio čak, htio se večati sa jednom služavkom u kojoj je imao jedno dete, jednu curicu. Majka je poslala tu ženu negdje u Sibiru na nekom, oduzela je to dijete i poslala ga negdje drugdje. Konačno Turgenjev poslije mnogo godina je uspio to imati, on se nikad zbog toga nije ni vjenčao, živeo je u jednu relaciju u troje sa jednom čuvenom opernom pevačicom koja je bila španskog porekla, Paulette Garcia, i oni su praktično živjeli u troje zajedno, muž njezin, on studirao je on u San Petersburg, njegov profesor literature je bio Gogolj, za koje je on pisao jedan vehementan članak protiv cara kad je Gogol umro, što mu se nije oprostilo, a počeo je tada, to je jedini pisac, Dostojevski je 3 godine mlađi od njega, to je jedini pisac, to je prvi pisac koji je preveden na zapadu i sa ogromnim tiražom. Njegova priča jednog lovca gdje se nemilosrdno tretira rusko društvo, koji će mu koštati i kasnije i mjesec dana zatvora i godinu dana kućnog pritvora. Živeo je više u Njemačkoj i onda u Francuskoj, putovao je puno po Italiji. Majka mu je htjela oduzeti sve, ali nije stigla, umrla je prije nego što mu je oduzela nasljedstvo, pa je bio ne samo od knjiga, nego i od tih posjeda vrlo bogat. On je pomogao Dostojevskom i Tolstoju, koji su bili, kako znate, strastveni kockari, i platio im je nekoliko puta dugove, ali njega nije interesirala toliko, nije interesirala jedna analiza jedne, naravno da je, rekao sam, u ta dva dijela Dim i priča jednog lovca je stvarno raskrinkao rusko društvo, ali je njega interesiralo pisanje na jedan drugi način. Toliko je uspio u tome da su po njegovim utjecajima u Parizu pali Émile Zola, Flaubert, braća Goncourt, i on je prijateljovao sa čovjekom koji mu je obećao da će nastaviti njegovim putem, a to je bio Maupassant.